aldaw apan ako'y kuyog ta, napnuanan kinagragsak ta, tas laawan patingga na pulo sa tiyak ni namnama. Ti pagsinaan ta luluwag tiyak patingga, liday nagmarik na no tirabi ngagmay maysa sikalaeng panpanunute an ano sa gigarigata dito'y din na ururayan ka tanarigat tiyak may maysa paglalo no kayo ka narigat no maminsan no mangnamnama ka iting napudno ayat ubaw met kayang no panpanunute karaksak tiyak patingga karim karidi kay nilala no napudno day taaya no tirabi ngagmay maysa sikalaeng panpanunute an ano sa gigarigata dito'y din na urayan ka tanarigat tiyak may maysa paglalo no kailiw ka nagsaem man nanusak sikatigapunan pulo sa diyak ni namnama ti pagsinaan ta no tirabi ngagmay maysa sikalaeng panpanunute an ano sa gigarigata dito'y din na ururayan ka tanarigat tiyak may maysa paglalo no kailiw ka tananusak tanarigat agsapo sa balinga aya